Nasa linya po si Congressman Pido Garbin Jr. Congressman, maray na aga po. Good morning Henry, and sa gabos na nag-aantabay kang PBNDC TV. Again, maray na aldaw, maski mauran. Iyo. But you know, Holy Week na Henry, and Yep. this is the time wherein kita mag-muni-muni. And you know, the sacrifices of the Lord Jesus Christ na kung sa inyo tinao sa tuya, sana ma-appreciate ta. As in, Yes. Amen. marinyoso sa tuyang faith, tabi. And amen, tama ka, Amen amen. to that, Congressman. Gali, apira pa lang kang gali ka abogado, may abogado ka po, may indikasyon ka palang kuta na maging maray na humilist sa mga simbahan. Tabi ko naging pade ka, Congressman. Henry, aram mo, seminarista ba kita? Talaga? Kaga high Talaga? school, Oo. nasa seminaryo kita, Oo. kundi aram mo, sa Biblia baga, may tataramon man na many are called, Yes. but few are chosen. Yes. Oo. Inapod man kita, Henry, kaso dahil man kita napili kang mahal na Diyos. Oh. Dahil sabi kang mahal na Diyos, Mm. iba ang plano ko sa imo. Yan. Kaya, ibinugta ka sa sarong professional. Duman ika makakatabang sa ibang paagi sa tuyang mga kababayan, tabi, Congressman. Well, there's so many forms of evangelization, Henry. Sharing the word of God, and maski sa man na ano man ang sa imong estado, you can share the word of God, Henry. So tataraman ka, Diyos. Amen. Araw ko niyan na nag-uulay kitang tuwa. Oo. It's a form of evangelization na, and you know, taking a deep meaning on the Holy Week, the Lenten season, panganing maski puro paano, syempre, Opo. ma-appreciate na asin, magbalik kita duman sa pagtubod, ararom na pagtubod sa Kristiyano. Yes, yes. Oo, okay. Thank you for that, Congressman. At nakashare kita kay araw ka ng mga wisdom sa tuya at tabing mga kababayan. Kaso hapon po, nailing ta ka digdi sa Imperial Court, nag-iikot-ikot ka. Nadungawan ta ka pati, di ta ka napig-upod. Nag-commercial lang ako kaya kaso hapon. Pero nailing ta ka, nag-iikot-ikot ka digdi. Kumusta po sa pagbisita mo sa Barangay 23? Ay, maugmahon, Henry, maski mauran, mainit ang pagsabat kang Barangay 23, maski kasupambingani, so kaukos ka. Siring man sa kataning na barangay, so Barangay 24. May mga nahiling ang kitang panghiit dyan sa Barangay 23, especially sa mga looban na talagang pag-abot ki Taguran, Henry, tiniming man, sabi ka mga barangay officials, timing nga kung na nakalaog ka digdi sa looban at Taguran, kailingan nga kalunos-lunos ang samuyang kamugtakan digdi. Talagang sa mga pathwalk duman, and then even drainage, talagang wala sindang drainage, and therefore, sabi ko, kayang-kaya tayo solusyonan sa lalong madaling panahon because these are basic and vital infra projects na dapat itao sa mga residentes duman. Yes, Henry. very good po. Yan man ang benepisyo na Na nabibigyan nagduduman, di ba? Nagpersonal na nahihilingan, tabi kong. nahihiling ko ano sa pangangaipo, Henry. Yes, yes. Opo, okay. Saro po sa mga nami-mentionar na pangangaipokan sa tuyang kababayan, tabi, Congressman, ining may kinaraman sa community college sa Legazpi. Kapo, nagdalagang kabilang alkalde. Ano po ang take mo, hiling mo tabi sa bagay na ini? Well, magayuno na obserbasyon, siguro nakaabot naman sa imo, Henry. Yes, And yes. that's long overdue kasi mag-ikot nga ni kita sa south as in sa north. Talagang iyo man ang haraga doon. Limbawa, nagdumag kita sa Mabinit. And then bunga, ang ikaw mga taga Mabinit and bunga. Congressman, ang mga hagi may nag-iriskwela sa Daraga Community College. Rayo pala na Oo, natawar ang kitang community college. Sabi ko, yung mananggad. Haloy ng panahon, mananggad. Pag duman naman ako sa south, barangay, halimbawa, Kalbakong, and then Benavista or Baris, yung ang sendang kahapotan. Natangaya suma nito, may community college, so Daraga, as in Rapu-Rapu, Igwang Community College, natangaya Legazpi, sarong premiadong syudad o community college para sa mga kapobran. And that is a valid observation because we cater, ang community college cater for those financially disadvantaged students. Sa mga hali, sa mga serious na pamilya. As in, alam mo Henry, one of the factor, kung nagda-drop out, ang mga kaestudyantihan
pag matungtong na sa kolehiyo, it's because of economic factor. Ano? And when you speak of economic factor, bako lang yan pang tuition, Henry. Ang magabad dyan, suuro daw na pamasahe. Totoo yan. Pagharayo, may problema ang estudyante. Ako na-experience ko, tabi, kung pagharayo ang eskwelahan mo, talagang ang pagpamasahe mo, Aldo, magabat yan sa bulsa. Yes, and if you consider that factor, Henry, talagang may kakayanon ka mga nagtitilyos na pamilya. And one way of doing that is building a community college which ang campus is situated duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Tanganing day na magpara-baraba asin maibsan, makatipid-tipid sa pamasahe ang sa tuyang mga kababayan. And of course, put another campus in the north para makatipid man. Kayang-kaya yan. We are collecting a special education fund that is charged sa tuyang real property tax. And with the help of the national government, we have the capacity to source out funding from the national government. We will be able to realize ining community college duman sa sur as in sa northern parte kan sa tuyang syudad. Because, as you know, Henry, ako bilang representante kang ako Bicol ay nagdadalagan sa pagkaalkalde kan sa tuyang syudad. Our core advocacy talaga is education. Pag sinabi mong edukasyon, this is the greatest equalizer. Kita doon, Henry. Ali kita sa tiyos na pamilya, pero nakapagtapos kita, natawang kita fighting chance na mag-succeed sa tuyang kanya-kanyang profesyon. But for those who are, unfortunate enough dahil sa indang pagkabuhay, tawan taki oportunidad na maparani ang serbisyo sa edukasyon sa bahagi kang community college. Because as you have said, ini ang it is the greatest weapon to fight poverty. Napatunayan ta rin sa haloy ng panahon. And when you speak of human resource manpower, then it goes with it the education, the opportunity that we give them, Tabi Henry. So, tamang pagkadamog ko sabi tayo mo, Congressman, duwang community colleges ang pigaplano mo, Tabi? Sa sur, buda, sa north, Caldegaspe? Well, yan ang ideal, Henry. But to start with, muna ko dyan sa sur na parte kan sa tuyang syudad. But the ideal is 2 campuses, Henry. Wherein you can serve the north and the south, Henry. And as we speak, Henry, we have this existing law na nagko-author pa kita para sa haraman kang gabos, and ang principal author kan si Kong Joey Salceda is the Universal Access to Quality Tertiary Education. Na kung sa gabos na pampublikong eskwelahan na sinkoleyo, universidad, libre na ang tuition. All we have to do is to put up a facility and of course a teaching personnel that we can hire. Tanganing makamukna kita. Kung kinayangani kang daraga, kang manito, at rapo-rapo, how much more ang Legazpi City, Tabi? Yes. Opo, okay. Talking about healthcare programs, Tabi, Congressman, inidadagog ko ini sa mga national na discussion sa DOH, talking about maternal and child care. Ang alam ko po, ang LGU, dapat igawang kainiki mga programa. Ikaw po, anong hiling mo, asin ano po ang plano mo, Tabi, sa pagtaonin marhay na proteksyon, sa paaginin salud, marhay na salud, sa tuya, Tabi, na mga magurang, mga parents, asin po sa mga kakianta? Well, it goes with it also, Henry, na kang nadidiskutir ang kahagadan sa edipisyo sa edukasyon. Yan man, Henry. So, primerong pangangaipo itong programa sa salud or our healthcare system. And human, ang kahagaduman sa sur as in sa northern parte kan sa tuyang syudad, na because of their circumstance, ay talagang labi ka dipisil na mapasiring pasinda sa sentro para mas magpareseta sana, magpa-check up sana. And therefore, we envision a healthcare system for the city na makakapag-provide man kita easy access duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad by putting up a primary health clinics, kasabay ng maternal and child care, with doctors and nurses, Tabi Henry. Maski sa Rosa na muna, na kung sa halimbawa,
duman sa Bangkirohan that will cover Buena Vista, Bariis, Pampacong, and San Francisco. And pwede man humapon, which is adjacent barangay also. Tanganing, again, economic factor na naman, Henry, ang the reason why naglalala ang mga kahilangan dyan sa tuyang makatugangan duman sa south and even in the north. It's not because itong sa indang kailangan ay dipisil bulungon, but because they don't have this easy access to public health. Harayo, inapod ko one time, sabi ko, Lola, natali ka po nagpa-check up, binayaan mo nagparadakulay ang nalugat mo. Mababa ang ngaya ako noy, taga Buena Vista pa ano yun. Ang pamasahe ngaya, minimum ngaya, 150 pesos, idabulta. Hindi nga niya kami bibakal kibagas. So, day nga kami pamasahe, papacheck up nga niya, pamasahe nga, pampacheck up pa daw. So these are the things, simple things that you have to, consider. And if you make it accessible to the, poor people, sa mga nagtitirios na pamilya, then you can, promote and protect the healthcare system ng mga kababayan ko duman sa south and pati naman sa north. And this is, a primordial duty of a local government unit wherein duman sa general welfare clause tabi Henry in the promotion of the general welfare. What is emphasized is not only education but also healthcare system tabi Henry. And you cannot speak of good governance and public service if you cannot deliver kundi mo ini ma-deliver na simpleng mandato kang sarong lokal na gobyerno na iyon ay maiparani ang healthcare service sa tuyang mga kababayan. Opo. Sa mo tabing plano kong bilang kandidato, paano po gigibuhon ini? Kay po mga dagdag na mga facilities ngaya like construction of building etc. para po mas lalo na mapakusog ang programa ini sa itong mga kababayan? Well, tama ka Henry, kay po ang additional na edificio. Bako man takulaon. And in fact, Henry, ang magayon kay ni dahil dyan sa bunga, as in digdi sa Bangkirohan, may pinag-inisar kitang multipurpose building na may inagurara na ngunya na bulan. Which can also accommodate these primary health clinics and maternal and child care para sa tuyang mga dakulay ng edipisyong ini. Saro sa bunga, saro sa Bangkirohan. So patapos na iningon yan. And sabi sa kuya ni Kapitan Butin, kung suplano mong clinic with doctors and nurse, eksakto pwede na inigamiton dahil amang kami existing barangay hall, we can, provide rooms and space para sa satuyang mga doctors and nurses. Takula, Henry, so edipisyo na may inaguraran mo niya na bulan duman sa Bangkirohan asin sa bunga, Henry. I see, opo. Thank you very much for that po, Congressman. May gusto pa akong linawon sa imo. May nagkapera. Kaso hapon, kami ako, mga pag-iribata sa news team, may na-receiving mga information, may kinaraman digdi sa, sa ayuda kang syudad sa mga senior citizens. Tamang-tama, yaong ka naman sa napo. Pwede pong linawon mo ino ika po ang pigsasarahutan, una sa sarahutan, na ika po nagpapundo sa mga ayudang ini para sa mga senior citizens hindi po sa tuyang syudad. Alam mo, Henry, makaulo ka na. Bako pa man tabi ako alkalde kang syudad and para sa kaaraman kang gabos, I don't have control, supervision, or authority sa budget, sa pagpa-release kang budget kang syudad kang Legazpi. Ang may control kan ang mayor kang Legazpi. So kung sasabutan kita na kita ang nagpopondo kang ayuda, talagang unfair and at the very least, kautikan iyan, Henry. So, yan po ang katotohanan. Dapat siguro sa totoo sa nakita, as in sa tama sa nakita. And when you speak of katotohanan as in tama, ako man, nag-obserba man ako sa social media dahil lakop na nga niyan. And may nahiling akong surat, hali mismo sa Commission on Election, na pinagpapasimbag ang syudad kan Legazpi sa mga aligasyon na violasyon sa Omnibus Election Code. Ito bagang prohibited acts na kung sain, Henry, para sa kaaraman kang gabos,
Magpoon March 25 hanggang May 8 or within the 45-day campaign period, pinagbabawal ang disbursement as in pagtataok cash assistance ng anuman na lokal na gobyerno dahil ini sarong konsideradong election offense. Oo, na pinagbabawal as in prohibited nga ni. So, yan po ang katotohanan. And duman sa surat na nabasata na nag-circular naman sa social media, sa Facebook, pinagpapasimbag ang lokal na gobyerno, address nga ni kay Mayor Rosal, kung nata, day sinda dapat panaguton dahil may pigbabalgar sindang provision duman sa Omnibus Election Code na nagdi-disperse sinda ki kwarta, nagtatao sinda ki cash assistance sa TODA, sa seniors, hayag-hayagan na warang pahintulot ang COMELEC or walang exemption ang COMELEC, Tabi Henry. So ini ang katotohanan. I see. Okay. Ini ang tama na dapat explanation diyan. Bako kita ang nagpapundo kundi so COMELEC nagsurat base sa nanotaranindang allegation o alleged violation ng Omnibus Election Code. And siguro dahil nga ni na nasita so sa indang payout pinagpondo na ninda dahil may batas na dapat sunodon, Tabi Henry. And you know, Henry, we are government of laws and not of men. And therefore, when you speak of sa tama sana, as in sa katotohanan, dapat talaga sundon. So pinagpapautob na batas ko niyan, lalong-lalo na paraning ang eleksyon, Henry. I see, opo. I-compare ko, Tabi, dumang congressman sa TUPAD program. Ongoing bagang unyang sa indong TUPAD, di ba? I think this is from sa programa na piglabin kan ako Bicol sa Nindo mismo sa Dole and SWD. Kumpara po dyan sa mga LGUs program na iyan, ano po ang pagkakaiba, Tabi, kang duwang inita? Nagkapadagos baga, Tabi, congressman, ang sinabi ng programa? Well, tama ka, Henry. And in fact, pinag-diskuter ito na mga ka-aking interview doon simana. Sabi ko, Henry, ining TUPAD program, pinagtauan ki exemption. Ayan. COMELEC. And therefore, the proper way sana ko is bago nag-implement ang syudad, nag-apply mo na ki-exemption. Oo. Kasi yan po sa tamang procedure. Kasi kung walang exemption, konsiderado as prohibited acts. But as regards to TUPAD na pinag-implementar kang Department of Labor and Employment, as in so AHEX, assistensya na hali sa Department of Social Welfare and Development, these are all exempted by law. Nakapalaman niya sa General Appropriation Act as in pinagpahintulutan man kang Commission on Election. So, simply man sa nakuta, Henry, dapat nagpa-exempt. And siguro, kung napundo man, ay dapat pagbasulon. So, kumbaga, konsiderado na kontraryo sa naglalaban sa pagkaalkalde dahil unfair man ito. Ang katotohanan paano talaga when they were doing it, they are committing an election offense in contravention, kontraduman sa pinapautob kang Omnibus Election Code, Henry. So yan ang katotohanan and iyan ang tama, Henry. Opo. Congressman, klaro na po sa kuya ang bagay na yan. Hapon ko na po sa imo and baka po may mensahe ka sa mga nagitangog mo niyan, lalo na po ang sa imo pong Holy Week message sa tuyang mga kababayan, Tabi, na sabi, nagumuni-muni, sabi mo kasubago, kapag gayrumdum, kan pagsakit, asin pagkaboy liwat kan sa tuyang kagurangnan. Go ahead, Tabi, Congressman. Well, salamat, Henry. Ulitin ko lang sa kuyang tinaram. We are government of laws and not of man. Kumbaga, sa gabos na paghiro tadigdi sa mundo, asin sa pagkikipag deal ta, pagkikipag relasyon ta sa lambang kapwa, dapat, siyempre, should be in accordance with the law. Kumbaga, dapat may pinagsusunod kitang batas dahil kung warang batas na pinagsusunod, edi will go to the dogs na, so to speak, Henry. Kumbaga, anarkiya na, maluluwas kaya. Now, as with regards sa homily, sa Holy Week, Henry, said, the beautiful message from Biblia, John 3:16, for God so loved the world
that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. And iso pinag-mentionar kang Biblia na kung saan si Yesu Cristo dahil sa sakripisyo asin pagkamot niya sa tuya nagpapako sa cross in order to have for us to have redemption, Henry. Apo. And that redemption day tasayangon, Henry, ano? Yeah. Oo. So sakripisyo kan sa tuyang mahal na Diyos tawan ta importansya. And this Holy Week, I think spend this time sa satuyang pamilya. As in, let's have a deeper, kumbaga, pagmuni-muni na anuman ang inagihan ta sa satuyang buhay, as in, sa mga nakalipas na taon na kung saan lugmok kita dahil sa pandemya, may pag-asa permi, siring ang mensahe kang redemption, kang pagtubos kan sa tuyang mahal na Diyos sa pagpapako sa krus. Opo, Congressman Pido Garbin, kandidato po para alkalde kan Siyudad de Legazpi. Salamaton tabing mare sa oras mo sa alon sa DCGB tabi ko. Salamat, Henry and Marinaldo. Thank you so much. Mga tugang iyampuan sa tuyang pagkaklaro, ha? Kanagkapir ang mga issue sa tuyang palibot. May kinaraman po dyan sa mga nagruluwasan na mga baretang yan. Hindi po mga tugang sa tuyang